Amanginang sian jetun silangit di nama rapo padita hami hupa sahatay matuhita salihutna horas madihita saya diramoti Tuhan mahita di perdalanan ningoluta si ganupari sian rumah doa na adong di jetun silangit naing patol hasan nami tuhita amanginang aka pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita di jamita pertanyaan di pangaradiota songoninang di jamita di hari Minggu. Di tikyon di video naing patol hason nami tu hita pikiran nami na sederhana na mungkin boy mangurupi hita di jamita pertanyaan ima nagabi epistel di hari Minggu tanggal 20 sia Oktober 2020 jala turpuk jamita di hita ima sian 5 Musa bindu 34 ayat pitu sahat rodi ayat 12 5 Musa bindu 34 ayat pitu sahat rodi ayat 12 Toktong dopos rohanami amanginang nungata jaha turpuhi tang holas sahali 2 hali alai lam jot jaha turpuhi lam takasdo dapotita ipola manang pangatusion ng bagas dope taringot tuturpuk nanaing si pasahatota manang nanaing si paradiota. Di pikiran nami di buku Sada Musa saharo tu 5 Musa saya taguari do buku ni si Musa naginuriton ni si Musa. Alayang ko di bagian parpudion taringot tu hamamatena tentu dang mungkin bagaimana menuraton boy may halak na asing alay tong do dipake gowarni si Musa songon sa halak na marsangap di tonga-tonga ni bangsoy napaduahon amanginang diturpuk tau kuidahami molo didok di Heber taparohahom majo di Heber bindu 10 ayat pitu ingot hamu maaka namanguluhon hamu napabuahon hata ni debata tu hamu ujung ni perdalanan nasida ma biar kamu jala tiru hamu ma ha porsiaon nasida macai apit padohani jala macai cocok macai pas tu pardalanan ni ngulu ni si Musa na puso ni depata na manguluhon pardalanan ni bangsoy di ujung ni ngulu na taida takasdo ibana mameop ha porsiaon na tugu parsaoran na tugu parsaoran na rosu doh debata jala di bagasan optimisme semangat na belgado pe ibana laho paujukon perdalanan ni nguluna ngamat cai belga di ulai mana itu ngatongan di perdalanan ni bangsa Israel alai idaut tamang se marhite turpuhon buasa mampu ibana manguluhoni saluhutna jala ahama nanang sitiruota sian perdalanan ningoluna namang alihun gogo dihita dinamah kobasi dope bangso na pinilit di debata ima suderu asni huria na godang ungut-ungut na godang hamaolon nang perdalanan ni huria na boy adong aka gelombang-gelombang persoalan asa songo si Musa hita margogo taingok ma molo didok di 2 Musa dina borhat ibana manjalo patik na 10 o 40 hari o 40 borongin ibana marsaur dohot debata makatai dohot debata apa dua-dua gabi paingot tok kita sadia liling doau mga bison tiki manang mamaketi kirap dohot debata hado hami makatai apa dua-dua jala diudu tidup Musa molo tabuka di 5 Musa bin Dusia ayat 25 tung takasdo didok ibana dison jadi hutinggak kom maau di jolo
ni Jahoba 40 hari 40 borngin lelengna sai toktong doau menukap ala naung nidok ni Jahoba nai ago onna hamu disima belgani holong ni rohani si Musa maradopon bangsoi jala rosuni parsaoran ni ibana doh debata manukap marsoba martangiang makatai doh debata asa dilehot tu ibana gugu jala asa diondihon perdalanan ni bangsoi. Berarti sahalak na manguluhon bangso ni debata dirajumi ibana dang mampu ibana dang margugu ibana ia sorap doh debata di bagasan persaoran na rosudo ibana makatai padua-dua doh debata jala gabi margugu may mana manguluhon bangso natakkangi jala sah ro di ujung ni ngoluna di bagasa todi namar sigor-gor do ibana laho patol hasson uhum dohot hati goran ni debata atong tuhita dina manguluhon bangso ni debata dina manguluhon ruas ni huria buado parsaorata dohot debata buado hita mamaketiki hiado hita makatai padua-dua rap dohot debata akan aposo ni debata madongan nama katai gumodang ganupari asa mampu manguluhon ruas asa mampu manguluhon bangso ni debata jalalas tu ruas ni huria pe songot si Musa nasohya mana dikon debata di perdalanan ni ngoluna on masih tiruon di hita diragam ni hamaolon ni ngulu diragam ni hamaolon ni siadopatta di perdalanan ni haporsyota si ganupari toktong mahita makatai itu debata toktong mahita marsaur doh debata jala asa marsi hohot hita di hata ni debata marbarita nauli saat rodi ujung ni perdalanan ni ngoluta songon si Musa songon Stefanus na toktong saat rodi ujung ni ngoluna toktong marsinondang bohina ala ni haporsiaonna pos ni rohana pak kirimonna di debata tatiru mai jala tahanguluh